הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת נדרים, דף ל"ו, גופא, 12 שורות פון אויבן. לאמיר צוריק גיין צו די גוף הדברים וואס אונז האבן געהאט אויבן, אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט אין די פריערדיגע דף, הכל צריכין דעת, אלע קרבנות איז נאר כשר אויב עס איז מקריב לדעת הבעלים, חוץ ממחוסרי כפרה, אז דו ברענגסט א קרבן וואס איינער איז מחוסר כפרה, לאמיר זאגן א זב, א זבה, א יולדת, א מצורע וואס דארפן ברענגען א קרבן צו קענען אריינגיין אין בית המקדש, די סארטן קרבנות זאגט ר' יוחנן קען מען ברענגען אפילו שלא לדעת, און ר' יוחנן האט א ראיה שהרי אדם מביא קרבן על בניו ועל בנותיו הקטנים, א מענטש ברענגט א קרבן על בניו ועל בנותיו הקטנים. נו? א קטן, א קטן האט דאך נישט קיין דעת, סאו דו קענסט ברענגען א קרבן פאר א קטן, איז לכאורה אפילו פאר א גדול וואס האט יא דעת, סאו דו מוזט צוגיין מיט אזא מין בחינה פון דנין אפשר מדלא אפשר. א קטן האט דאך נישט קיין ברירה, וואס זאל ער טון? זאל ער בלייבן יעצט מחוסר כפרה? דנין? רבי יוחנן האלט דנין אפשר. א גדול קען ברענגען אליינס. דאס מיינט אפשר. לכאורה וואלט געווען א סברא צו זאגן אז דארט וואו ס'איז לא אפשר דארט ברענגט די טאטע און דארט וואו ס'איז אפשר. אבער אזוי זאגט רבי יוחנן נו פרעגט די גמרא אלא מעתה אויב רבי יוחנן האלט אז מ'לערנט ארויס אפשר פון לא אפשר איז זייער שווער. אויב לויט רבי יוחנן אז ס'קומט אויס וואס לערנסטו נישט? וואס האסטו מורא צו בעטן די גמרא? וואס וואס איז מיט דיר? הא? וואס בעטסטו נישט די גמרא? אלא מעתה יביא אדם חטאת חלב, קען ערשט א מענטש ברענגען א חטאת פאר א עבירה פון חלב על חברו, הייסט אויב דו האסט געגעסן חלב קען איך ברענגען א קרבן חטאת פאר דיר, ווייל שכן אדם מביא על אשתו שוטה כרבי יהודה, אזוי ווי אונז האבן געהאט אויבן די גמרא אז א מענטש קען ברענגען אלע סארטן קרבנות וואס זיין ווייב איז מחויב. נו אלמה אמר רבי אלעזר הפריש חטאת חלב על חברו לא עשה כלום, קען נישט ברענגען א חטאת חלב פאר א חבר, נו קומט אויס אז רבי אלעזר זאגט אונז אז וואס? אז מען קען נישט, דאס איז א סתירה מיט רבי יוחנן וואס רבי יוחנן זאגט אז יא אפשר מדלא אפשר, ווייל לויט רבי יוחנן. נו פרעגט די גמרא וואס עפעס? וואס איז? לאמיר צונעמען בכלל די גאנצע הלכה וואס דו פרעגסט מיך, אשתו שוטה היכי דמי, וואס זאגסטו אז א מאן קען ברענגען א קרבן פאר זיין ווייב א חטאת, אי דאכלה אויב האט זי געעסן חלב כשהיא שוטה, איז דאך בכלל נישט שייך קיין קרבן, לאו בת קרבן היא, יא, איז דאך פטור פון א קרבן, דארף די מאן נישט ברענגען. ווער לערנט אויפן קול? שטערט מיך. ואי דאכלה כשהיא פיקחת, זי האט געגעסן חלב ווען זי איז געווען געזונט און נאכדעם האט זי געכאפט נעבעך א בראך ונשתטית, איז דאך ווייטער פטור ווילאנג זי ווערט צוריק געזונט. מען ברענגט נישט קיין קרבן פאר א, מען קען נישט ברענגען, די מאן קען נישט ברענגען א קרבן חלב, א חטאת פאר חלב ווען די פרוי איז נישט געזונט, ווייל אמר רבי ירמי' אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן אכל חלב, אויב איינער האט געגעסן בשוגג חלב והפריש קרבן, און נעבעך ונשתטה געווארן נעבעך מיט די נערוון, און נאכדעם ווען מען היילט אים אויס, מען געבט אים מעדעצינען וחזר ונשתפה, איז דער קרבן וואס האט אפגעשיידט פריער פסול, ווייל און הואיל ונדחה ידחה, וויבאלד די צייט ווען ער איז געווען נשתטה איז דער קרבן געווען פסול צו ברענגען, ער איז דאך נישט געווען מחויב דעמאלטס, איז אפילו יעצט איז הואיל ונדחה ידחה, ברענג א פרישע קרבן, על כל פנים וואס זעסטו פון דעם? אז אפילו איינער וואס איז געווען מחויב מיט קרבן אויב איז בזמן שטותו איז פטור, נו וויאזוי קען אויסקומען בכלל אז א מענטש זאל ברענגען א קרבן חטאת פאר זיין ווייב? נישט שייך. קומט אויס אז ס'איז נישט שייך א מענטש זאל ס'איז נישט שייך א מענטש זאל ברענגען א חטאת חלב שלא מדעת בעלים. יא? סאו די ווערטער וואס ר' אלעזר זאגט. איז נישט קיין סתירה צו ר' יוחנן. הא? איז נישט אפגעפרעגט רבי יוחנן, וואס איז די קשיא? רבי יוחנן האלט דנין אפשר משאי אפשר, אבער ווי האסטו א אפשר, ווי האסטו א אי אפשר ביי חטאת חלב? חטאת חלב איז נישט דא אזא זאך. די הלכה מביא אדם קרבנותיו על אשתו ארבעט נישט מיט חטאת חלב. האלטסט נישט מיט? וואס? וואס פארשטייסטו? כ'הער נישט. גייט די גמרא פרעגן פון א צווייטע פלאץ, אלא מעתה אויב זאגט רבי יוחנן אז אז דנין אפשר משאי אפשר, כ'וויל זייער שטארק דו זאלסט מיטהאלטן, איך זע דו האלטסט נישט מיט. וואס ביסטו עוסק? נישט דו, יעדער, איך רעד צו יעדעם, דיך אויך. וואס ביסטו עוסק יעצט? אז וואס? וואס האט רבי יוחנן געזאגט? וואס האט מען אנגעפאנגען די שיעור היינט גופא? הכל צריכין דעת חוץ ממחוסר כפרה. ווי זע איך אז מחוסר כפרה דארף נישט קיין דעת ווייל א מענטש קען ברענגען קרבנות פאר פאר קטנים. אה איז דאך אי אפשר דנין אפשר משאי אפשר. נו פרעגט די גמרא אויב אזוי יביא אדם פסח על חברו ווייל א מענטש קען ברענגען א קרבן פסח פאר זיין חבר שלא מדעתו שכן אדם מביא על בניו ועל בנותיו הקטנים. א מענטש קען דאך ברענגען דעם קרבן פסח על בניו הקטנים. נו, וואס, וויאזוי זעסטו אז מ'קען ברענגען בניו קטנים? שטייט אין די תורה ויקחו להם שה לבית אבות. איז דאך משמע פון דעם אז די גאנצע שטוב מוז זיך צאמציילן בשעת מ'איז מקריב די קרבן. איי קטנים האבן דאך נישט קיין דעת, זע איך פון דא אז א טאטע קען ברענגען א קרבן. פאר קטנים, שלא מדעתם, דארף זיך צוזאמצאלן, עס דארף זיין דעת. און אלמה אמר רבי אלעזר הפריש פסח על חברו לא עשה כלום. ענטפערט די גמרא, עס איז נישט קיין אפשר נישט קיין אי אפשר, אמר רבי זירא די הלכה פון שה לבית אבות, וואס איז זיך מחי' וואס דו לערנסט ארויס פון די פסוק אז די גאנצע שטוב דארף זיך צוזאמציילן פאר פסח, לאו דאורייתא היא בקטנים, ביי קטנים איז דאס נישט קיין דאורייתא, מן התורה אפילו טאקע א פסח קען מען נאר שעכטן אויף מנויים, אויף צאמגעציילטע בשעת הנ"ל בשעת די שחיטה, אבער קטנים קענען עסן פון א קרבן פסח אפילו זיי זענען נישט צאמגעציילט, ווייל די תורה זאגט נישט אז צאמציילן איז מעכב דווקא ביי גדולים וואס קענען זיך צאמציילן אבער קטנים. קטנים פעלט נישט אויס, במילא קומט אויס איך טרעף בכלל נישט ביי פסח אז זאל זיין קרב שלא מדעת בעלים, אז דאס מיך קענען פרעגן, פרעגט אבער די גמרא וואס הייסט, ניין די גמרא ברענגט א ראיה, איך האב א ראיה אז קטנים דארפן זיך נישט צאמציילן מדאורייתא. וממאי? שטייט א משנה אין מסכת פסחים האומר לבניו, איינער זאגט פאר זיינע קינדער, הריני שוחט את הפסח על מי שיעלה מכם ראשון לירושלים, איך גיי שעכטן דעם קרבן פסח אין ירושלים, און איך האב אינזין די אלע פון ענק וואס גייען, איך האב אינזין דער וואס גייט דער ערשטער אנקומען קיין ירושלים. זאגט די משנה כיוון שהכניס ראשון ראשו ורובו דער ערשטער זון וואס קומט אן צו די מויער פון ירושלים איז ער זכה בחלקו באקומט ער דעם פסח ומזכה את אחיו עמו. די גמרא פארשטייט אז ווען דער ערשטער זון קומט אן קיין ירושלים איז ער זוכה די קרבן, די קרבן ווערט געשחט'ן פאר אים, און ער איז עס נאכדעם מזכה פאר די אנדערע. נו ואי אמרת שה לבית דאורייתא, אויב זאגסטו אז שה לבית, אז אלע קטנים דארפן זיין צוזאמגעציילט אויף א פסח, איז דאך על בישרא קאי ומזכה להו, ווען דער ערשטער בן קומט אן קיין ירושלים איז דאך די קרבן שוין געשחט'ן, נו ווי קען ער גיין יעצט מזכה זיין די אנדערע, ווייל די מנין דארף דאך זיין. די צאמציילן דארף זיין פארן שעכטן, אלא מוז איך זאגן שה לבית אבות, גייט נישט ארויף אויף קטנים, שה לבית אבות מ'דארף זיך צאמציילן שמואל מרדכי, מ'דארף גדולים דארפן זיך צאמציילן, אה וועסטו פרעגן דעמאלטס וואס פעלט אויס די. למה לי דאמר להו אבונה, וואס זאגט די טאטע דעמאלטס לויפט ארויף קיין ירושלים, פשוט כדי לזרזם במצוות, ער וויל זיי צויאגן מיט מצוות, אבער באמת די קטנים דארפן בכלל נישט זיך צאמציילן אויפן פסח, תניא נמי הכי מעשה היה און א מעשה מיט א טאטע וואס האט געזאגט הריני שוחט את הפסח על מנת שיעלה מכם אחד ראשון לירושלים, וקדמו בנות לבנים די טעכטער זענען אנגעקומען פארדעם, ונמצאו בנים זריזות ובנים שפלים, זעה איך פון דא אז וואס? נו וואס זעה איך פון דא? ולא קתני, דער ר"ן זאגט ולא קתני בנים זכו, אלמא לא נתכוון אלא לזרז בלבד. מ'הייבט אן א פרישע גמרא, וואס ביסטו עוסק דארט אונטער די גמרא? וואס ביסטו עוסק? א שאד. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ותורם את תרומותיו, אויב איינער מאכט א נדר איך גיי נישט הנאה האבן פון דיר, און דו גייסט נישט הנאה האבן פון מיר, קען ער אים אפשיידן תרומה. און די משנה זאגט לדעתו, ווער געדענקט די ווארט לדעתו? עטס קענטס אויפמישן די משנה און קוקן לדעתו. און מיר דא האבן א שיינע שאלה איבעיא להו התורם משלו. שייע, דו האסט א גאנצע פרעס פון וויין, א גאס פון וויין, וואס מ'דארף אפשיידן פון דעם תרומות און מעשרות. איך, איך האב אויכעט. איך נעם א באטל גרעיפ דזשוס א באטל וויין פון מיינס, און איך זאג, איך גיי צו דיין פרעס און איך זאג, הרי זה תרומה על זה. התורם משלו על של חברו, דארף מען האבן איך דארף רשות פון דיך? צריך רשות או לא? שיינע שאלה, הערטס אויס. וואס הייסט טאקע זאלסט מיטהאלטן, בפרט די ישיבה קטנה קינדערלעך וואס זענען אריינגעקומען צום שיעור. אלי ביסט דא? וואס איז די שאלה? התורם משלו. דו האסט א גאנצע בוים מיט עפעלעך, האסט אראפגענומען די עפעלעך און אנגעפילט באקסעס, מ'דארף יעצט געבן תרומות און מעשרות. איך האב אויך עפלעך, איך גיי אריבער דיין פעלד, און איך זאג די בעג עפלעך זאל זיין תרומה אויף די עפעלעך. איך דארף רשות פון דיך אדער נישט? צי זאג איך כיוון דזכות הוא לו, וויבאלד ס'איז א זכות, סך הכל באקומסטו דיך, איך בין דיך מזכה. דו וואלסט ווען געדארפט נעמען פון דיינע עפלעך אפשיידן און אוועקגעבן פארן כהן, קומט א פרעמדער מענטש און ער מאכט א זכות, איך ברענג דיר מיינע עפלעך און איך מאך פון דעם תרומה, איז אפשר דארף מען נישט קיין רשות לא צריך דעת, או דילמא מצוה דיליה, ס'איז דיין מצוה, וניחא ליה למיעבד, א מענטש וויל טון די מצוות אליינס. לאמיר אריינקוקן אין אונזער משנה דא אין מסכת נדרים און פון די פון די ווארט לדעתו, א מענטש וואס האט געמאכט א נדר טאר נישט פון מיר הנאה האבן מעג אפשיידן פון יענעם לדעתו, תא שמע התורם את תרומותיו ואת מעשרותיו לדעתו. ווער קען מיר זאגן די ווערטער אין די משנה תורם את תרומותיו ואת מעשרותיו לדעתו? איך וויל וויסן צוויי זאכן דא א גאנצע צייט. קודם כל, דער מודר הנאה. דער מודר קומט צו איינער וואס האט בעל התבואה, יא? דער מודר מעג אפשיידן תרומות און מעשרות פונעם בעל התבואה לדעתו. פון וועמענס פירות? פון זיינס אדער פון די בעל התבואה? איין שאלה. און נאכדעם מיט רשות? וואס מיינט לדעתו? מיט רשות אדער לדעתו פון זיין רשות? במאי עסקינן? אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן אז מען מעג עס טון ווען? אויף א פאל פון. מן בעל הכרי על של בעל הכרי, איך מאך א נדר איך טאר פון דיר נישט הנאה האבן דו טארסט פון מיר נישט הנאה האבן, און איך מעג יעצט גיין נעמען דיין תבואה אפשיידן, א רגע וואס מיינט לדעתו? לדעתו דמאן? אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן לדעתו דיליה זיין אייגענע דעת, האט נישט אן רשות? מאן שוייה שליח מיינט. פשוטע זאך אז ס'קען נישט זיין, נישטא אזא זאך, דו נעמסט יענעמ'ס חפצים און דו מאכסט פון דעם תרומה אן רשות, דאס קען נישט די משנה רעדן. אלא וואס מיר וועלן זאגן אז די משנה רעדט זיך ער האט אפגעשיידט תרומה לדעתו דבעל הכרי, ס'טייטש ער קלינגט אריין די בעל, איך זעה דו האסט דא א גאנצע כרי וואס דו דארפסט אפשיידן תרומה, איך מעג אפשיידן תרומה? און יענער זאגט אים יא, איך מאך דיך א שליח, איך שייד אפ תרומה. טאר דאך אויך נישט, הא קא מהני ליה דקעביד שליחותיה, ער מאכט אים פאר א שליח, א שליח איז דאך האט דאך הנאה, דער משלח האט הנאה. סאו וואס מיינט אלא? סאו לאמיר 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 פרובירן צו ארבעטן אז ס'רעדט זיך ער ברענגט די אייגענע עפעלעך. שלו על של בעל הכרי. העלא! שלו על של בעל הכרי. אז וואס? זיינע פירות גייט ער צום בעל הכרי, א רגע, וואס מיינט לדעתו? אלא לדעתו דמאן. אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן לדעתו דבעל הכרי, קען דאך נישט זיין, איך קלינג אריין העלא, איך האב דא פרוכט און איך וויל אפשיידן אויף דיין, איך וויל מאכן א מצוה, איך ווייס ער געעפנט ארגאניזעישאנס פון א כולל פאר תרומה און ער שיידט אפ תרומה פאר מענטשן און מען געבט אים, איך ווייס נישט וואס, איז דאך עס א הנאה, איז דאך לדעתו דבעל הכרי, קא מהני ליה, אלא לאו לדעתו דנפשיה. ומשלו תורם על של חברו. זעה איך פון דא אין צריך דעת. דער ר"ן נעמט ארויס די ווערטער נאכאמאל, ואי אמרת מיר וועלן פרעגן צריך דעת, הא קא מהני ליה, אלא לאו, על כל פנים, דאס איז דאפלט, דאס איז שוין פריער געשטאנען, דער ר"ן נעמט ארויס די שורה, על כל פנים וואס זעה איך פון דא? אז מען קען אפ, איך ברענג עפלעך און איך גיי אריין אין מסורה און איך גיי צו די פעלד פון די שדה די פרדס פון משפחת פארקאש און איך גיי און איך שייד אפ, איך מעג, ווייל דא שטייט אין מסכת נדרים אז איינער מאכט א נדר קען ער אפשיידן, יא? זאגט די גמרא ניין, פארוואס יא? לעולם קען איך זאגן ניין, ס'רעדט זיך על של בעל הכרי על של בעל הכרי, זאגסט נאכאמאל, ווען דו קומסט מיט דיינע אייגענע עפעלעך אפשיידן בלייבט דאס בלייבט א איבעיא. ווייל מ'קען זאגן א סברה, ס'איז א זכות פאר יענעם, דו געסט אים עפלעך, טייטש ער דארף נישט, ער דארף נישט אפשיידן זיינס, אדער קען איך זאגן אז ער וויל טון א מצוה, נאר איי האסטו מיך געפרעגט דא, איי האסטו מיך געפרעגט דא, איי ביסט דאך מהני ליה, ביסט דאך א שליח פאר אים, ניין, כדאמר רבא, נישט איך קלינג אריין די בעל און איך פרעג אים איך קען זיין דיין שליח, ער הערט ווי ער שרייט אויס רבותי כל הרוצה לתרום יבוא ויתרום, ווער ס'וויל אפשיידן זאל אפשיידן. אזוי האט רבא געזאגט ביי עפעס א אויף די נעקסטע פאל אין די גמרא, איז הכא נמי קען איך זאגן באומר, נישט אז ער מאכט אים פאר א שליח און ס'הייסט כאילו כמהנה במה, וואס האט ער מפריש? זייער שיין. נאך איין איבעיא, בעא מיניה רבי ירמיה מרבי זירא, התורם משלו על של חברו, האלא? סאו למעשה האבן מיר נישט פושט געווען אונזער איבעיא, אבער ס'האבן מיר נאך א איבעיא. וואס טוט זיך התורם משלו על של חברו? אה? א מינוט, התורם משלו על של חברו. לאמיר זאגן ער פרעגט אים. חנן. לאמיר זאגן מיט דעת. איך קען אפשיידן פאר דיך תרומה מיט מיינע חפצים? יא. וועם באלאנגט די תרומה? די תרומה גייט פאר א כהן, אבער ווער קען טשוזן א כהן? ווען מען טשוזט א כהן האט מען דאך א טובת הנאה, ווייל איך גיב דיך, ס'הייסט אזוי אין ענגליש רופט מען עס אזוי ווי א קיקבעק, א שטויס אויף, אזוי ווי איך גיב דיך ביזנעס אבער דו מוזט מיר עפעס צוריק, טובת הנאה הייסט עס אין לשון קודש. סאו איך גיב דיך תרומה, איך קען עס סייווי נישט נעמען פאר מיר, און דו וועסט מיר געבן, כ'ווייס נישט, מעשר עני. ווער האט, אינעווענדיג מי אמרינן אי לאו פיריה דהאיך, ווען דו קומסט נישט מיט דיינע פרוכט, דער מפריש, מי מתקנא כריא דההוא וואלט דער כרי ווען געווען מתוקן, ממילא האסטו די זכות. או דילמא אי לאו כריא דההוא לא הויין פירי דהא דהיינו תרומה. וויאזוי ארבעט תרומה? מ'הייבט אויף א מ'הייבט אויף א באטל וויין אויף הונדרעט פלעשער און זאגט הרי זו תרומה על זו. סאו מ'קען אנקוקן ווען נישט די באטל וויין איז דאך דאס נישט איז דאס נישט מתוקן ממילא איך וועל טשוזן א כהן, אדער קען מען זאגן ווען נישט די אלע טבל איז דאס נישט קיין תרומה. תרומה קען נישט פלעין זאגן הרי זה תרומה, קען זאגן הרי זה הקדש, תרומה דארף גיין אויף טבל. איז אמר ליה אמר קרא שטייט אין די תורה ווען מען לייזט אויס מעשר שני עשר תעשר את כל תבואת זרעך ונתתה. אה, ונתתה, און דו זאלסט געבן, דער בעל הזרע, דער בעל התבואה, דער בעל הכרי, ער איז ונתתה. פרעגט מען אזוי, איתיביה, לאמיר זען אונזער משנה, תורם את תרומותיו ואת מעשרותיו לדעתו, אויב איינער מאכט א נדר, גיי נישט הנאה האבן פון דיר, דו וועסט שוין האבן פון מיר, איז די הלכה תורם את תרומותיו ואת מעשרותיו לדעתו. און די גמרא האלט נאך יעצט אין די הוה אמינא, אז מען רעדט דא פון ווי? ער קומט מיט זיין תבואה, אזוי ווי די פריערדיגע הוה אמינא אין די גמרא, ער קומט מיט זיין, דער נודר, דער מודר ברענגט זיין עפלעך אפשיידן, יא, און די גמרא האלט אויך אז מען דארף נישט קיין דעת בעלים, נו ואי אמרת אויב זאגסטו טובת הנאה דבעל הכרי, ואי אמרת אויב זאגסטו טובת הנאה לבעל הכרי הא קא מהני ליה, ער האט דאך געמאכט א נדר, אלא שמע מינה מוז איך זאגן טובת הנאה דיליה. אבער איך האב אמאל ניין, אמרי איך קען דיר ענטפערן ניין. לא, אבער לא, איז דא רעדט זיך עס משל בעל הכרי על של בעל הכרי. און ולדעתיה דבעל הכרי. איי קא מהני ליה, באומר כל הרוצה לתרום יבא ויתרום, על כל פנים האט נישט פושט געווען פון אונזער משנה. גייט די גמרא פרובירן תא שמע, איך האב א ראיה. דאמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן אויב איינער האט מקדיש געווען א בהמה, איך ווייס אז דו האסט געטון אן עבירה, סאו איך בין מקדיש א בהמה אז דו זאלסט מיט דעם גיין מכפר זיין, סאו קומט אויס ווער איז די בעל הבהמה? די בעל עבירה אדער די בעל די בעל הצדקה? איז ווענדט זיך. איז למשל אויב מ'וויל אויסלייזן א קרבן ווען א קרבן כאפט א מום דארף מען עס פודה זיין. איז די הלכה אזוי אויב דער בעל הבית איז עס פודה דארף ער צולייגן א חומש. לאמיר זאגן די קרבן קאסט טויזענט דאלער און ס'האט באקומען א מום דארפסטו יעצט ברענגען געלט טויזענט פלאס א חומש און עס אריבערלייגן אויף מיט א חומש. אויב א פרעמדער מענטש איז עס פודה דארף מען נישט קיין חומש. סאו ס'דא און אויך תמורה, לאמיר זאגן אז די הרי זו עולה, יא? און יאסי דו זאגסט איך האב א בעסערע בהמה, הרי זו תמורה על זו, דו קענסט מאכן תמורה? ניין, נאר די בעל הקרבן, נאר, סאו, לגבי, לגבי פודה זיין המקדיש מוסיף חומש, ווייל ער איז דער בעל הבית פון די בהמה, און לגבי מתכפר. עושה תמורה, נאר דער בעל המתכפר, דער בעל עבירה, דער בעל המתכפר, ער מאכט תמורה, דער בעל המקדיש קען נישט, און והתורם, פירט אויס די ברייתא, והתורם, משלו על שאינו שלו, טובת הנאה שלו, האבן מיר דאך א בפירוש'ע ברייתא אז ס'באלאנגט פאר וועמען? פאר די מפריש! נישט פאר די בעל התביעה, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. איינער פרעגט יעדן טאג זאגט דער ראש ישיבה נאכאמאל ליבם זוכה געווען זוכה געווען זוכה געווען, וואס איז זוכה געווען? כ'האב זוכה געווען צו מאכן געלט? כ'האב זוכה געווען צו וואס? כ'האב זוכה געווען צו לערנען גמרא, ס'איז א זכיה, ס'איז א זכות פאר די מענטש. ס'איז אזוי שרעקעדיג ווייל בשעת מען לעבט, דער איז חשוב, יענער איז חשוב, מען גייט אוועק פון די וועלט האט מען גארנישט. מען גייט אוועק פון די וועלט איז זייער שרעקעדיג ס'קומען ווערעמלעך, שלענגעלעך, מייזעלעך, און דו ווייסט וואס זיי טוען מיט די מענטש? וואס? וואס? נישט נאר ס'עסן אויף, ס'ווערט אזוי ווי א מעיז, מ'קריכט אריין פון איין לאך פון די קערפער און מ'קומט ארויס פון די אנדערע לאך פון די קערפער, ס'ווערט א גאנצע נעסט. ווען א מענטש לערנט דפים גמרא פרקים משניות איז ער אפגעהיטן. א מענטש לערנט פרקים משניות דפים גמרא, הערסט? אפילו מ'פארשטייט נישט, אפילו אם לא מבין מה שלומדים, תגרוס עוד דף, תגרוס עוד דף. א דף מיט גמרא א פרקים משניות זה שומר על ה. דו הערסט צדיק? וואס לערנסטו דארט? וואס ביסטו פארטיפט דארט? האסט דאך אזוי געבעטן וועסט אריינקומען אין ישיבה, נו קענסט דאך מיטהאלטן וואס מ'רעדט. די דפים גמרא די פרקים משניות זה מה ששומר מן העכברים. אתה יודע מה זה עכברים? מוהרא"ש אמר, למה אדם מפחד מעכבר? מה זה עכבר? זה חיה? חיה אדער שרץ? גם וגם, חיה קטנה, מה, אדם מפחד? א מענטש ציטערט פון א מייז, ציטערט פון א מייז, כ'מוז רעדן אביסל לשון קודש פאר די בחורים. למה אדם מפחד מעכבר? שמעת פעם ממוהרא"ש? מה אמר? למה? שמעת את זה ממוהרא"ש? מוהרא"ש היה אומר זה כל פעם לבחורים. למה לא מפחד מכלב? כלב יכול לנשוך? כלב יכול לנשוך? שומעים שומעים סיפורים שפה אדם קיבל נשיכה מכלב? למה אדם לא מפחד כל כך מכלב? פתאום העכבר זה מה ש... מה מה יכול העכבר לעשות לאדם? גמרא אומר במסכת מגילה יש דברים שאף שאדם לא מבין המזל של אדם מפחד אף אגב דאיהו לא חזי חזי מזליה חזי יש יש דברים שאדם פתאום פתאום מפחד לא לא יודע למה מפחד הנפש שלו יודע. עכברים הם עד כשאדם נפטר אחרי הקבירה. מכסים אותו עם עפר, כל אחד חוזר הביתה, מי מקבל פנים של הנפטר? עכברים. עכברים באים, נושכין, פתאום אדם, אני לא, אני לא בעל הבית על עצמי? אני שוכב פה בקבר ועכברים עושים סעודה עם הגוף שלי? מזה מפחד אדם. רואה עכבר, אוי, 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 עכבר, אוי, המזל, המזל יודע. וואס האט א מענטש מורא פון מייז? א הונט קען בייסן, א קעצל קען אפילו בייסן, א מייז? מ'לייגט אוועק א מענטש אין קבר, די ערשטע זאך וואס קומט איז מייז, עכברים זענען מייז, מאכן א סעודה, עושים סעודה של הגוף, זיי הייבן אן צו עסן, הייבן אן צו עסן, א מענטש זעט א מייז, יוי, א מייז, ער ווייסט אליינס נישט וואס די מייז קען אים טון, אבער זיין נפש ציטערט שוין פון דעם אז ס'גייט, יש עצה, עצה, איך להינצל, ס'דא א עצה וויאזוי מ'קען זיך ראטעווען. טו גרויס משניות, מוהרא"ש אמר, גוף שגרס משניות, עכברים לא רוצים לאכול מהגוף הזה. מוהרא"ש זאגט א גוף וואס עסט משניות, געגעסן אכל פרקים משניות, גרס פרקים משניות, מייזן דארפן נישט די סארט פלייש, לא אוהבים בבשר הזה, רוצים בשר של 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 הגוף שהסתכל כל החיים סרטים, זה טוב לעכברים. מייז האבן זייער ליב א באדי וואס איז געשטאנען און געוואטשט מאוויס, דאס איז גוט, גוטע פלייש צו עסן פאר מייז, גוטע, גוטע, איך אומרים בלשון קודש גוטע, טוב, גוטע פלייש, בשר טוב, עכברים לא, עכברים לא, לא אוהבים הגוף, הגוף של הבחור שגרס משניות, גרס דפים גמרא, לא, לא מעניין. הגוף הזה, הולך לשכן, עטס הערטס טייערע קינדער, שפילט דא ווען מ'לייגט אריין א מענטש אין די ערד, די ערשטע זאך קומען מייז, זיי שמעקן, משניות, משניות, נע, מ'גייט צום שכן, אוי דא דא א פיינע, פיינע פלייש, איינער געשטאנען געוואטשט מאוויס, דאס איז גוט צו עסן, לאמיר נעמען די פרקים משניות און גמרא.